Mising réngam nolu appíngém kumpasudung. Odokké ngoluk Gogamukh lo, ngoluk Abutani Lottalo Mising YouTubers meetup émna second program ngolu idung. Odo gírakdo ngoluk méríksunam ngok, édílo hi ríksukumanam asin angonam ngok, video lok ba okai lok ngok kangkinsunam, émpé comment bikamsunam dé silo ngo ríksuto, ríksula aipé asin ango dung, bara aipé médung, odokké silo aipé mépo mane sé ekdom sé YouTuber meetup sém je চিৰস্মৰণীয় okoipé émna ngo méra, émpé dupé lage, émna ngo appíng ngo kumpasugela, supak édé ajon dém ngo, supak ngo kérang sudung, émpila. Nolu appíng ngo léngkanboye, bí nitomém, okokkoyém, bí appíng idak, okokkomé idaksun mane, bí agom ngok ngolu tatkíla je, so nolu appíng kala du. Sé ngolukké ajon, ngok kangkinsunam dé, idé. Kumríksudung. Lékoda kumríksudung Mising réngam nolum, ngok amin Niton Zeme. Ngo silo Gogamukh Abutani Lotta sopé ngo gídung baru. Odokké ngok sé ajon Ridahin baru tedla dung. Ngok baru opodé Deurighat, Deurighat. Deurighat dei. Oke, suno, sé YouTuber meetup sopé ho gídung ei? So gídung. Idak baru ei. Ngolu appíng mane Mising YouTuber student, tok actor okoi okoi mane botta botton ké gém na ngolu sin talla okoi rung. Odokké nok bikhoye ajouko lukan bikite isposto ko kindoko, ha. Ngolukké artist kídí dé. Artist kídí dé sémpé ngolukké igong gígonam sé ngoluk réngamém narépé mopunam. Sémpé ngolu sin, ngolu tu odok kídar ko mane amin dé hin gimana na. Mare ge pé. Ngo prothom pé baru ngo sémpé aipé mébokudung na. Mébola ngo Sorbeswar ké logollo gímínna imínna baru bí hin ngom ikai ikai tobona. Gíla next do odok kako video sidio dém bulum ila Dinesh Kaman buluk logollo hin ngo gíto. Gíla sémpé YouTube okkai kídí dém bulum asin sé aipé mébola silo sin silo ngo Abutani Lotta so sin YouTube okkai kídí sé ajon staff kídí dém kalela aru ngo sopé gídung. Ngai. Kano okokkom irone baru nok life-or bikhoye ajouko. Ngo supak ngokké okodém hin inam dé supak nitom ngo modak. Modak. Nitom modak supak ngo album ildung. Odokké short movie cinema ko sin bonai ladung. Acha, aida. Odokké supak baru ngo Guwahati studio, Dream Studio eta bonaise mane gan eta. Moi nitom bonai. Sém Bihu dok planning ko komna mane na baru. Ami mulo notu nitom modak ei. Nitom modak. No supak lopé keitang ko moto bon ma? Supak lopé ngo nitom sarita man hoise neki? Sarita ei? Sarita. Aru mokan milo mane, rebi nitom do na kinyi na ajo mane tukura ko. Aye, ngo mokan bipé baru. Ngo prothom pé nitom ako motakai. Potma mora bilang mona. Édé nitom dém baru ngo mokan bipé. Oko kalik sumotone ménam kone nom, oko mémoton, ménggéma bongém nasine nogong kodopé, oinom méngadan, nok midang nonge do, dolu minong geyapé, ajona do matar bombilan. Ngodan oinong légange do mati mako abe, yumam yupo asok do sina terkabiapé. Aida, aida, tatpo, tatpo, ai, odokké, édé tu, ai, odok lok baru édém kindu bo, odokké aru nitom, aru tatpo nako mukuto, aipé talent. Supak ngo baru Bihu so ektang ko laling ko baru, édé majjo ko baru mokan bipé. Degen polo daya kumelo, siang ano pundung kune, mana moino oino panggelan, ngomelo tumit pandunen, yong mompinano ayang ko bigele ngom, Mana mano siman modunno. Nomong mamogel sesang air so mitpandungkun ngom. Sesa semanano borba legel ngom. Mane ngok ake kahini lokto si modunam ngo suru. Aro kai, enekua aro jodi no bhobisyote, nom si runé bí aro agbaribopé lagida émna mane na odokké nok séko séko nitom mojon kan aro? Ngo prothom pé Ponma Moram mojon ka. Ponma Moram. Odok next do Durlobi Doley émnam konéko mojon ka. Iye baru Ponma Moram dé ngoluk abun baiké ekdom mane ojon sunam bailok umma. Aipé mane nitom né modak asin baru. Séko séko level modak asang ngo kinma. Odokké supak nok agollo mane tadu ona. Odokké aro séko level mokan? Ngo odokké, ngo édémpé kinmangai. Studio kídí do gípola Sorbisor kaibí, Kardom kaibí ngom gíkai líkto. Odok next do ngo agí gíjosula bulu odokké konéng kídídém bulu confirm okkai gela bulu moboka bonéna. Odokké Dinesh kai bulu sina dé pé ikai bola ikaila bulu kin okkai ikainam kídídém ngom manggap kegapla aro ngo agí isu tuku bona. Aida. Oke, so, supakké mane publish panam gan dé bona. Odokké so, supakké solil duné air kídí sokkém, okaiko alen namko monamko no il duné? Alen namdém baru ektangko alla latungai. Mane ngo rengam gan ektangko alla latungai na mane. Acha. Rengam gan ektangko alla latungai baru. Ngo rémajung mokan dipa. Abotani ké ngo mangé, Donyi Polo ké ngo runamé. Abotani ké ngo mangé, Donyi Polo ké ngo runamé. Sigom siyé ngo dírbí légapé, turgom turyé ngo opín légapé. Appíngé léko gelen ngoluk Misingé, appíngé léko gel ngoluk Misingé. Mising réngam royam nango jela boi, ngo Misingé, ngo Misingé, Mising mangé, ngo Misingé. Aida, aida, nokkolopé, émpé tongka minam sém ngo aipé asinang odung, aro nom asinang asayom seglík dung. Bhobisyote nom émpé aro kapé lagidak, runébí émna omala, nokkolopé ngom asin asayom seglík dung. Odokké so ai, supak bojékoi ngolu dékko luposul dule dung, talle dung, nok nitongko talle dung. Émpigela ngolu cassette okai loge ngo tatkuko supak aire kama. Odokké ngolukké program sin iyebong. Odokké émpila ngoluk Mising réngam tani appíngé. Are bík sé amin okkona? Ngokké Mitun Jime. Mitun Jime émnam bík amin nok nitom kídíra aipé tatbilangka. Odokké appíngé asinang asayom seglík bilangka émna ngo méra. Odokké bímsin toriyar dopé, somse nitom alenna molenna, édémpé ila dopé, nolu appíngé édém kabilangka, bulum asin, okai dém ashirbad ém bilangka, édé bona raijé, odokké réngama, bík légapé ngo aru bím agbari dopé émna runé kolopé kumdík bigela, bík léga ngo alochona sém samo, mopodu, nei, sa, ai, sa, ai, pei, ai. Oke, ngok channel sok légapé ajjok lubi ke nei ba? Ngok channel lok légapé sé video sém appíngé like bilang, comment bilang, subscribe bilang, share bilang, appíngé Mising réngam nolu kapitobo pé. Ai baru ai. Édé, nokkolopé dém lubi galok ngo aipé asinang lua num sin mane asinang asayom seglík dubona. Odokké sogolok video sém mopodubong réngama. Sai aipé.